Buenas noches, hoy les explicaré el proyecto final de arquitectura, el cual consta de un sistema de alarma de seguridad completo. Está implementado para una habitación, una casa entera, el cual cuenta con una sala, un dormitorio y una cochera. Hay dos sensores PIR, un sensor ultrasónico, la unión de dos Arduinos para justificar la ausencia de pines, un teclado donde se enviará los datos que se registre para el funcionamiento del sistema. El sistema además cuenta con una contraseña que solo se podrá configurar a aquellos que ingresan correctamente. Dentro del sistema hay tres opciones. La primera es para habilitar los tres sensores, la segunda es para habilitar solo dos y no el dormitorio dejarlo desactivado para planes nocturnos, y la tercera es para cambiar la contraseña. Muy bien, cuando se activa, cuando uno de estos sensores detecte un movimiento, activará la alarma y este hará sonar el buzzer. Paralelamente, se enviará mediante el módulo Wi-Fi las coordenadas del intruso a cualquier. El cliente tendrá estas coordenadas en tiempo real en cualquier parte del mundo que se encuentre. Ideal para vacaciones largas y así el cliente tenga un control del sistema de seguridad. Ahora mostraré el procedimiento. Bien, primero pide la contraseña. Una vez ingresada correctamente, me va a dar las tres opciones, cuál voy a activar. En este caso voy a activar las tres alarmas. Muy bien, ahora que está funcionando correctamente, probaré con la alarma de cochera. Si detecta un movimiento, hará un sonido y este enviará los datos paralelamente a este servidor que está alojando la señal Wi-Fi. Como vemos, los datos están enviando en tiempo real con un pequeño delay de 20 segundos de el movimiento que está teniendo el supuesto intruso dentro del rango del sensor PIR. Con este sistema de seguridad, el cliente tiene control completo aún estando fuera de su habitación. Basta con que tenga una recepción de señal Wi-Fi, ya sea de celular, computadora, laptop o tablet, u otro dispositivo smartphone inteligente. Gracias por su atención.